Karbiang long puke isi iglong arlong thengpi thengprang lirseng sang kilang abolon dupik anpin lapen thengpi thengprang jong sinang vir bom pulute monira kayalong ta kiwang jiar ni aphan isi thet tan kasik sak doji sita non monira tum labang solam thema sapta ki matha pona ve pinason si man pondetlo Karbiang long laki kilir seng anglong bonta labang so kilir seng sang athengpi thengprang non nang vir bom ason si thekpon long Athe thengpi kanghu tum kijumji kalisi bat bomason sindo lasonsi number kretroxi socheng dhenta constituency ke parlo parku pahar forest range changkang rangagora forest pit ke parlo domrui along puthot ehum thengpi kanghu ahem konglong forest raikum sai khiatum nebingnang ponlong labang solong parku pahar forest range officer mate ranger chingbai ronghang ki mathapon Karbiang long athengpi thengprang kirot kanghu ingtonangpong Lapen kirot kang hua tumaphan kenep jia phan pura arjiding klui pen do de sang se staff mati ari sang hua tumaphan pin khat ponsi ranger chingbai ronghang ka pin khada teng pen keton kelang asai deng ponsi ehum AS01 NC8724 ahem konglong neping nang ponlong lo La solong jasmet parku pahar forest range chalong ranger chingbai ronghang aphan ilitum ka choro kenang sot athe kanghua tum renai pudet a phitta kinepon thekke kachipatu kringa joksi nepon longlo lapen ranger chingbai ronghang thengpi kanghu vera tuma phan isi birta ki bipon lake thengpi thengprang kirot kanghu ington ponon jongsi patoite pen roding hu bomlang pute arona teng insai ponji lapen Karbiang long kiler senga thengpi virdet poputa tuning report na the way itu information ke long aten reliable source kan information ke long and itu that protection staff dulu ampare range officer staff ten la romandura BU la tunti to be halada romandura romongi ira itu didik tom and nilitum last so gari ke detect long ke about 6:30 AM Romongi, Romagora area ki detect under Romagora subgate. Hingga lasi nitum 6:30 pen nitum Ladakh Haladak Romagora nitum kidi athai ka biya job office premises ka ki biya job nitum Ladakh range office ansi nitum one jado agari ke. Pini penang letum kumkan bag lason thengpi kang khwa gari ne ponik long long letum. Nilitum kapla pulote la 1109 agari ke umnilo ampar ke gari sula di gari ka umnilo ke total within the duration of 2 months itu kumplilo kalang de kenep lo ada sar pini la nang letum nang ane pilong athengpi bojara dor ko andak loji nang le sini tengge la nilitum ke la ke B class athengpi anse right hab ke rongagora romo area pen ke During Pen Thompson Tirang Report, KTV News.